Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya. Udah iya tai anak temuai. Udah bemunyi tabuh iya. Anang gaga kita ditu. Tabi bala menyedi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nyadi ke sekali tu dia da kitai deka begulai baru mending ke tampung ensera kitai ke betajuk Ungking Anak Bunsu Tilan ba tusun ke 36. Sigi baka iya bala wai nyedi au amat menda panjai da tiap bengkah tampung ensera kitai ke Dikeluarka aku, tang mah ulih didinga kitai tiap-tiap hari besilih mah enda pia. Ensera ungking anak bunsu tilan kitai tu enggau ensera dara sumba lalis. Nyadi ensera bujang burak betering sapit kitai udah abis bala wai menyedi au. Tang enda irau bisi siri kedua ensera bujang burak betering sapit kitai nya. Enti sema udah tembu ensera dua bengkah ika benung Ditampung aku, meh nya ga aku nampung au tauka ngeluarka ensera Bujang Burak Betering Sapit ba siri kedua ila. Nya alai munyi ke aku selalu madah mega, anang enda ingat subscribe tauka langgan channel YouTube anak tumai tu. Ngambika kita enda tinggal da pia mega lalu nemu lebuh maya aku ke bisi ngeluarka ensera ke baru udah tu ila. Anang irau. Naka ulih aku meh bala wai nyadi merindang bala kitai semua ngena ensera kitai Iban. Ngambi nama awak berengkah meh kitai ninga ke ensera Ungking anak Bunsu Tilan ba tusun ke 36. Au nyadi ba tusun ke 35 aku ninggal kitai senentang tudah ungking iya ke tinduk malam nya. Lebuh iya ke tinduk an tadi dia dia bulih ke nya betemu enggau niang apai iya Bujang Likau iya nya Bunsu Ikan Tilan deh. Ba kenyap iya malam nya dia deh bisi deh ungking nanya niang apai deh. Patut tau kenda dini endur ga menua munsuh. Iya ke udah bedengah niang entua ida, niang apai raba tadi. Patut tau kenda kini iya ngiga munsuh nya. Pia ku iya, ni maya lalu nanya agi iya kini ke tunga kuing menua munsuh ngambi nyamai ga lebuh iya ke deka ngiga da. Nya alai, nia apai Bujang Likau pelalu nyaut Ungking. Enda aku nemu ngatur nuan deh anak. Pia ko nia apai madah ku Ungking bala wai nyadi. Nama le munyi nya kini? Bisi kebuah meh nya enda pia. Nia apai mega lalu madah ku Ungking. Enti aja meh anak laban nia enggau nia apai enggau indai nuan Ika mensia nya mah ulih madah ke nuan, ulih ngatur nuan. Pia ku nya apai Ujang Likau madah ke Ungking. Nangka nya mah kenyap Ungking malam nya bala wai nyadi. Nya apai mega madah menua munsuh ika deka dilawa Ungking udah tu ila endang bisi besangkut paut enggau menua asal ida menua Adau Ungking. Nya. Ba iya dah. Nama utai ke nyadi ika bisi dikenang kitai ba ensera Ungking anak Bunsu Tilan kitai tu sigi bisi besangkut paut magang. Sigi bisi kebuah nama alai utai nya nyadi. A lebuh ke dani tumu pagi nya tudah Ungking tenda bagal deh orang empu. Laban runding iya enda meruan ingatka jaku niang apai iya demalam. Ika madah ke aba kenyap da. A lebuh ke dani tudah raba nagi meluku da. Chelap amat ke gaya hari tumu pagi nya da ko ensera nyau besebun da embun. Peda kelalu angkat da ungking belubah-lubah. Ari peninduk enggai ke bini nya tadi dani. A udah nya iya lalu pansut ke ruai nya. Udah nya lalu nuju kaki lima din. Bala sida serumah ke bukai lalu apin ga bisi ayan ga dipeda engka empai dani meh nya kini. Laban tumu amat ga Ungking pagi nya da nyau ngalah ka bala sida ke indu angkat berapi pagi. Semina bala ukui aja mah kai bisi dipeda iya bekesegap aja sebelah kaki lima au enggau ruai. Peda ta enda lama udah nya. Lalu datai ga ukui sida aya raba empu da ke kuit ne mansang ngagai Ungking eka udah duduk ga ba lesung di kaki lima. Nyau ke kepul da sesebun aja asap daun ruku gentu dikesuah ke Ungking. Banga tak masuk enda ga nginsap tumu pagi baka nya da laban gaya hari ke chelap. Ngumba enda ga ukui nya tadi ka benama Raran. Nyau enggai jauh an tadi nya. Au nyau duduk nyendi ungking. Tan ilat penilat gaga dia iku ke nyau seruran kuit-kuit da. Ah deh Raran nah. Nadai ngenemu nya makai deh. Kami tu empai mah. Pia ke ungking udah nya ngerara Raran tadi. Peda ta dipurus-purus iya ga. Au pala Raran deh kenu deh. Nya meh ngasuh siku nya tadi. Nyau ngali kediri nyau laka-laka deh minta gaga ke Ungking nemu enda ne pia bala wai menyadi. Sigi baka iya meh nya. Enti sema ukui udah nemu sapa ke ngempu au sigi baka nya meh iya. Au di bilik raba baru angkat ga ari peninduk ga. Benung ngadu ke peninduk ada lebuh ke dani tadi nadai ke meda ungking dia. Kini ga wai laki aku nya neh. Ngenumu nya ga dani. Pia ko raba muchau kediri ga tumu pagi nya. Bisi pedis mimit ga ati orang indu bala wai menyadi au. Sulu ati diri empu. Tenda bepadah lebuh ke angkat iya ga tak. Tumu pagi baka nya au. Enda ga kiruh agi udah nya. Udah ke tembu ngadu ke peninduk lalu mansang ke dapur ga tudah raba datai iya di dapur din. Dia iya meda ibu iya enggau aya iya benung dedugau seduai tadi nunga para. Asi enda udah ditanggar ke ibu iya mega. Au meda raba ke udah datai ga di dapur dia da ibu iya pan lalu nanya ga. Endu ni ga deh Bedau dani? Pia ku iya nanya raba. Tumu iya dani pagi tu tadi deh ibu. Tang mah enda nemu ga. Kini iya ngenumu nya. Aku empu pen enda nemu nadai ga madah ka aku. Kini tunga. Pia ku raba udah nya nyaut. Engka bira kini pia ku iya raba ga udah nya. Wai. Nama nuan enda mindah sehari tu? Ni nuan ke deka ngambi agang dah. Nadai kena kitai nyelai utai. Peda nuan. Kengka kayu ke kena berapi aja mah ke bedau ditu. Pia ko ibu raba lalu nunjuk ke para sida tadi dah. Menantu nuan nya mebai lagi da iya. Lagi ke aku madah ke iya. Pia ko raba ke udah nya. Nimbal jaku ibu nya tadi deh. Au iya meh nyudah mansau ga asi lawa udah ga dipanduk. Dia da sida pen lalu bebai deka belabuh makai ga tumu pagi nya. Tang meh tudah ungking lalu nadai dipeda. Meda ke bekenya tadi, dia da raba pelalu angkan ga pansut ke ruai. Nguji deka ngiga kini ke tunga laki yang tadi deh. Hari meh nya sigi utai nyau ga udah tawas. Nya udah tampak ga tanah deh. Tak benung kisuk da bala sida serumah. Di menua Kerengan Panjai, tumu pagi nya nengkani ke babi enggau nengkani manuk. Ni bala sida ke indu Udah ga kerebas angkat. Udah terimbi sida tadi bejalai nurun ke pendai laban ke deka nyauk enggau bebasu ke gari. Bala sida ke laki pan baka nya mega. Ni ke bagas agi enda udah dai din mah ngabas bubu tauka ngabas panjuk dibabas nya din. Engka tai bisi. bulih utai semalam tu, pia ku jaku. Au datai raba di ruai dia dia lalu engkadah iya. Tunga kaki dima kin peda iya chechenggah da kaki ungking da duduk ba lesung. Nyandih ba dunju kayu api sida raba empu di kaki lima dia. Tak lantang amat ga gaya siku nya dipeda. Mansang raba kin tadi. Wai. Iya nama ga gaga nuan ditu deh. Aram. Makai kitai. Lagi enggau aya nuan ngiga agang. Nadai kena kitai besalai ke utai. Pia ku raba udah nya madah ke Ungking tadi deh. Tang mah tudah Ungking lalu enda nyaut seleka mukut nadai nimbal iya tadi. Lalu angkat deka tama ke bilik kin. Bangat nyelai amat ga pendiau laki nya tadi da dipeda raba tumu pagi nya. Baka ke bisi utai dilalai ke. Baka ke bisi utai ngachau runding iya. Laban ke ngelama tu Ungking enda sigi enda kala bekenya. Ukai nya bangat tak sehari dua ga seduai ke udah begulai da. Ungking enda orang ke bagak da enda sigi pejaku tang tumu pagi nya. Tenyelai amat da tenda pejaku. Meda ke bekenya tadi nyunda liat da tudah raba benung ngungking tadi ke baru deka nyingkang tama ke bilik lalu ditarik raba ba lengan tadi lalu ditelai iya ga. Wai, nama pengawa nuan tenda pejaku pagi tu dah. Nama bisi utai ke enggai nuan ba aku? Enti sema bisi, madahka aku nah ngambi aku tau nemu. Pia ko raban tadi nelai ungking da. Bebasa amat meh tudah raba kitai tu da bala wai nyadi, ko Ensera. Sigi Belalai mah lebuh ke ngerandau laki iya empu enti sema bisi utai ke nyadi ba diri melaki bini ne. Munyi ku jaku kitai enda pia, tau enda ibuh madah ke tuai rumah anang ngasuh pengulu nemu ne. Au reti iya bala wai menyadi enti sema bisi penanggul iya ke nekul ba ruang bilik kitai melaki bini tau atur enggau manah mah. Berandau enggau diri sama diri. Berunding bekeni ke mutarka penanggul nya. Enti sema nyunda alah, au nya baru tau madahka orang bukai tauka sida ke tuai da ngambika sida ngatur. Baka nya iya. Nadai utai deh wai. Aku tu ga agi menatika kenyap aku demalam. Udah nya, aram tama ke bilik. Enggai ke aya enggau ibu lama nganti tua lagi. Pia ku Ungking udah nya nyaut raba. Aa benung sida sebuat ke makai pagi nya, tudah Ungking enda mengkang enda bejaku. Sida tiga tadi nyadi amat ga randau deh. Tang meh Ungking nyau majak ah. Kediri makai nyuap penyuap deh. Tumu iya tembu ari sida tiga tadi. Au udah ke tembu bebasu ke jari nya baru engking bejaku ga. Aya, ibu, aku bisi utai meh deka dipadah ngagai seduai pagi tu. Pia ku engking ngepun ke jaku iya. Nyau ngetu ga aya raba tadi ke nyuap da nya merening mua Ungking baka ke bisi utai lengkas eka deka dipadah ke Ungking ngagai iya ga tumu pagi nya. Nama utai deh gat padah ke dia mah pia ku iya raba ga udah nya. Nya mah demalam niang apai bisi madah ke aku ba kenyap. Menua munsuh eka deka digiga aku, iya ke udah kala bedengah niang tua aku nya. Endang sigi bisi besangkut paut enggau menua asal penatai aku. Nya alai aku mega melaba ke. Kada enda kami serumah empu deh, bala aku empu iya ke ngereja niang apai wai tu. Pia ko Ungking udah nya madah sida tiga tadi deh. Nyau ngenu enda sida tiga tadi. Udah bekau ninga utai ke dipadahka Ungking tadi kelebih agi raba empu. Laban. Raba mega berunding ga maya nya, keti enti sema jaku laki Ungking tadi endang amat dah. Enda sigi pedis amat deka bebalas da. Kia ngai nyadi, kia ngai nyadi. Munyi ko sempama kitai bala wai nyadi. Ditelan parai apai, diluak ke parai indai. Ka enda bebalas, orang udah ga bedengah apai. Ka bebalas, kada enda munsuh. Bala entua dah, bala ipar dah. Nya. Ila mega kitai nemu bekeni enda kini Pemutus jaku ungking kitai ga. Enti amat bala iya empu ke semenua ne eka bedengah niang tua nya tadi nyanggup tauka enda kini ungking. Enti aja mah bala wai nyadi au laban ensera ungking anak bunsu tilan kitai tu dilengka ku dulu nangka tu. Sigi baka iya mah ama belala ama enda meh kitai ninga. Aku mega ngerampas awak meh tu bala wai menyadi. Au benung ba endur aku ke gawa. Tang munyi ku aku selalu madah enggau naka ulih meh aku ngiga awak ke lantang da endur aku nampung ensera kitai. Kasih ka bala kitai ke kelalu lama ga nganti tampung. Nya meh tanda aku ibuh ke bala kitai, kelebih agi ngagai bala kitai ke udah subscribe channel YouTube enda temai tu au enggau ngagai bala kitai ke enda meruan datai meruan ninga ke ensera eka bisi dikeluar ke aku mega. Meri besai terima kasih sekali agi ngagai bala kitai ke udah ninga ke tampung ensera ungking anak bunsu tilan kitai tu nganti kitai ke betemu baru ba awak Enggau tampung ensera kitai ke bukai ga udah tu ila. Nya, udah abis. Datai baru ila anak kemalau. Nusui ke kitai ensera.